Lampung, Lampung. Jauh ya kemari ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Maaf sagalo nilia mama, ranggadang basa patua, satia pandai dalam nagari, saratosana do saudaro. Ampun baribu kali ampun, ampunilah kami nilia mama, jari 10 kami susun. Barilah maaf banyak-banyak. Sungai Batang do Tanjuang Sangi, di tengah jorong Woropangwah, sungguh pun ambo tagak badiri, wakia sagalo anak tangguah. Dek kami kadang dirantau, kok capek kaki talangkahkan, kok ringan tangan tajambokan, kadorong kato mangatokan, kalompek mulu yang mengecekkan, maklumlah kami mudo mata, alias di mama kanan banget. Kalau nak tahu gedi galanggang kami, Kasuo Lampuang Selatan, Kakida Lampuang Timur, Basanda ke Lampuang Barat, Kamuko Lampuang Barat, Tanjuang Karang orang nemukan, Bandar Lampung Tampeknya. Salasa balai urang maninjau, Rabaa di Sungai Batang, Batang Tumayo antaronyo. Tiba di kami urang rantau, banyak benar budaya orang Minang, budaya Minang indah kalupo. Dirantang rundiang namuah panjang, elok dipuntan nak nyo singke, singke sakiro kapagono. Pesantren di Sungai Dangka, Sanawiyah di Moropawa, tapak dari dorong nagari, Satriah bubola tansa, namuno kandang latambuah, kita mulai kanulai.
kedai ya. Iyo. Siap-siap peserta nomor 13 untuk mengambil posisi di depan